Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 macór 3 tarík, 2019. Añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottí 400 manúic Bormát giyé goi, 440 zon 3 bosórot mazé. Kintu kissú gorí tuille dui ekzon, kintu de asé WYBR giyé goi. Tóile iínor kissú zoruri hotá asé. Ar Yurupiane Bormare eto dóilla code word diyóre tonkis goijjé de uddá Yurupianor, Yurupor mazé Bormar bizines tái giyé goi. Añára ítarare acá gorídde, ki acá gorídde yián buzíbolla kucíc gorí. Ar héndilla oinno oinno duniyabi hóbor kissú asé, iíno fóñti lagaiyum incáallah. Rohingya ziín 400 Bormát giyé goi buli hoódde, 440 zon hoór, 39 zon hoór, Bormár mazé Bangladecótti giyói de manúic hásel goijjé en hoór. Tóile Bangladece hoódde ki añára iín hoói no fari en hoór. Iín bicí dhoóñr hotá. Bangladece hoódde añára iín hoói no fari, Bormár sorkare hoódde manúic iín añára Bangladecótte hásel goijjí, Bangladece hoódde añára hoói no fari. Didilla hotá. Tóile Bormáye manúic iín kissú maincóre doriyat lamai diyóre báiyore golar goi. Ar kissú maincóre farat mazé dui eggúa dui eggúa tái giyói de hítarare yiántu loi zaiyóre goniyóre Bangladecótte aiccé buli hoiyóre híba gorér goi. Ar kissú manúic Bangladecór mazé aiyóre táker, Rohingyar foti foóila 2017, 25 Oktoboror mazé aiccé, tóile 25 Ogostor mazé aiccé, híbat mazé tái giyói, hítara dhoóñr ham ókkol gorér, tara de asé. Híinor zoriya Bangladecór mazé mootor sáñza faiyóre, tíyai no fariyóre, zargói. Tóile mootor sáñza fai tíyai no fariyóre Bangladecótti Bormát zargói de híin keéngorí zargói de cis ibá, ibá zoruri hotá añárálla buliyóre bicí nuksan goríbolla buliyóre tará kucíc goríyóre zar, lekin nuksan Allarot mazé nogoillé gadáye edde goruye nuksan goríyóre girósor nuksan óibo né? Allarot zodi ze Allaye hábai fare, mari fare, basai fare, hé Allaye zodi rahámot goillé, gadáye, kuñire, cúore de asé nuksan goríyóre, insánore nuksan gorí nofaribó, cúore gúgguai gúgguai, noóile diyan ekkán hosu gasór muri turi, dan gasór ekkán diyan sói toi faribó de gúgguaibó dúa. Tóile yáttu baró bicí ói no fare. Kiyá Bormát hodún cúor edde gadá, goru, gadá, cúor, éilla hodún háram nazayez cis hodún farar goi de asé. Bormát farar goi de eçé. 10 lak manúic, 12 lak manúic entezarot mazé asé. Waitingot asé. Hédin manúic entezarot asé, ite ózom ói no fare eçé. Kiyólla? Ziín háram hálalor bútot tái no fare. Hodún háram, háram hoódin honnín ziín cúor eriya. Cúor hoóde cúoror kuñiror gaat bazíle uddá gaa dúa foré. Kuñiror gaat, cúoror gaat bazíle gaa dúa foré. Tóile hé cúor híin hálalor fóti tái faribó né? Musolman de hálal. Musolman hoóde ibá hárami ham nogoré, háram no. Musolman hálal, pak. Nafak ziín asé, íin honódin fakor fóti tái no faribó de yián. Age age ottóto hoói giyói de asé, boóut murubbi ókkole yó hoóiyoré de asé, hotá iín fúraiyé de asé. Nazayes honódin jayesor fóti tái no faribó de yián mukammol pakka. Ziín hodún ehón nizor koumoré nuksan goríbolla buliyóre Bormáttu Bangladec ai. Lis di, Bormáttu Bangladec aái lis diyóre abbar farar goidé asé. Lis diyóre añára noiya aiccí dé buli hoiyóre, manúic iín farái, lis di, hoddin táki, Citang cóorot, Kaccubazar cóorot, hoddin táki, Dhaka cóorot, hoddin táki. Kiyá ítarattú beci foicár hotá. Kiyólla hítara harbar zibá goré háramor ham. Manúic ó háram, ham ó háram. Híba zibá goré, íbat mazé beci foicár hotá. Toi foicá híin loi tará bála cóore noóre tái fare. Foicá nái de ítattú ene Kutufalong murar uore zai tágo foredde. Foicá asé de íte éçe táibo né? Íte ódede Dhaka cóorot no táibo né? Toi héçe táki híte Bormár sorkar loiyóre ettefak gorí koumor gola haçibólla Bangladecót mazé de híte moutor sáza ítar gadda asé lekí felaiyé sorkare. 847 zon Ruáingga moutor sáza leikké de héçe bútore ze cúor gua ehón farar goi, sóoto beggín loiyóre, ze kuñur gua farar goi, sóoto beggín loiyóre, ín háram ziín zargói, háram ziín zargói, háram híine, híin de honó hálalor bútore tái no fare, Ruáingga de jayes, najayes, honó jayesor bútore tái no fare, háram honó hálalor bútore tái no fare, zargói, toi híine beci nuksan goríbolla buliyóre zadduwa. Hítara Bormár sorkar loi mustokil ettefak goríyóre Dhaka cóorottí, Citang cóorottí kemot zai hoddin táki kissú maincór dhata loiyóre, kissú maincór dhata loiyóre, kissú manúic en hoilé, kissú mazí ókkolór, kissú dase héndilla sárkainna ókkolór, ere ziíne kermos fati ókkol gorér, Ruáinggar kermos Ruáinggaye gorédde héndilla hodún manúic asé. Ecób manúic iínor nam geram ókkol loiyóre, iín loi Bormá sorkarore dibolla buliyóre kemot aiyóre hoddin táki, iín loiyóre zargói. Zaite hontí zar, céttu zargói. Honnántu, yíantu. Ziyántu ítara doroza kúli raikké, telifónor mazé agottú hotá ói zagói uá. Toi ítara intú fara. Intú fara de Bangladecór sorkare hoói no fare, sur gorí zagói de uá. Sorkare hoói no fare. Kiyólla Bangladecór sorkare zeétte manúic di feçáibo en hoó, hé kúle bicí manúic ó. UN, FUN, Japanor riportar, tabbe ókkol, zedún riportar, tabbe ókkol asé, ín bekkún yó taiyóre e kúle mukót boóire honó bas tas loiyóre, guñça bor dhoóñr dhoóñr trak frak loiyóre, eilla, sáda bóut, lal bóut loiyóre aiyóre boói táibo. Kiyólla manúic ín oçá añça foribó de, laf ugon sekká mammare boói táke. Tóile honókkan na Bangladecór torfótti program, na Bormár torfótti program, ítara hotábattára aicanotor mazé báñgi. Tarár gín tará Dhaka cóorottí, Citang cóorottí, kemot ai lis di, añára noiya aiccí de manúic tanúic hoi, en ten gorí lis di, lisor matá yó ekkán loi. Tóile mazí uggúa duar ziín niki koumor húlus niyote hodún koumor ham gorédde héndilla yó kiccú mazí ókkolór, dari ókkolór, hazi ókkolór, lis wagaira ókkol loi cúçiyóre Bormát zargói, doroza ukuldi neeliyóre ukule gilé mottor ítara welcome to back Rohingya. Ítara doroza yían mazé dóri raikké uá. Hóde aiyó, tuáñra hóde intú fotú maro, beçiya índore fun sai sai fotú maredde. Zerfuain dóre fun sai sai fotú maredde. Maro, be kesi kesi fotú maro. Hé, hádiya yó der. Toi, zerfuain de eile hádiya der, beçiyain de eile hádiya der. Fun sai sai fotú maredde, maro. Toi, e kúle farai mottor ki information dedde? 14 lombor kemor mazé folanar fua folana, babar nam e nam, folana er nam, dosanar e nam. Saiyó ya. Nam yían hoi, hóde ite ARSA loiyóre, folanar loi, dosanar loi milmilaf asé en hoiyóre, lis yían Bormár sorkarore diyé, Bormár sorkare lekíyore Bangladecór sorkarore diyé. Obosta buzó. Yíantu dui sair fañs din age, dui sair dinor, fañs dinor bútore Uttoror Cílkalittí uggúa tháattu aró mú loiyóre, aró duwá uggúa forza torza loiyóre, decóitta dui tin zon, sair zon loiyóre, mani tará Cílkalit dui tin sair gór faraiyé. Tará kessú bála lis diyé. Te aró yíante ata házar manúic ó faraiyé. Tará kessú bála lis diyé héçe. Híin ódode zará ítarattú lis lo, Tará lis ín loiyóre abbar itaráre bese. Hon taráre bese, uitaráre bese. Kiyólla zeénte zeénte koum furai fela foredde na. Ite uitaré marok, ite itaré marok, furai zogói hotá héçe uwá. Tóile ite zaiyóre Cílhalir ugathá, Cílhalir aró oinno dui ek gór giyé de híine de kemor lis wagaira ókkol iín tin zedún diyé eriya. Tolombor 30 lombor kemor mazé endila, folana, de asé Kutub Alomor 10 lombor kemor mazé endila, mazir nam enam, ite de asé folanar mazé botti asé, ó héndila Thengháli kemor mazé ite endila, en hoiyóre 20-50 zon mazir de asé, tattú lis lo. Ite ekule giyé hoilé, ekulte giyós, ekule táikkos en hoilé, ítattú ekkán information diya no forer né, lis híyan loi sorkare híyanore abar balang banai Bangladecór sorkaror hañsé abar foóñsar. Bangladecór sorkaror hañsé foóñsaiyóre, iín manúic iín, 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 folanar fathor de asé manúic iín, iínoré dóro. Iín añára information fai, iín dedde hone, iín uite dedde. Iín hone dedde, iín uite dedde. Lis intu farar goi de, híte dedde. Kiyá íte kemor mazé gúri gari faraibolla, ó bordaror gurat zaiyóre hoddin táke. Yíantu hokkán lis lo. Lis loiyóre baade fara goi diba. Endila, endila de asé sázaye moot diyé de Bangladecór mazé sázaye moot mukoror goijjé de 800-or uore manúic, 847 zon, korib 900 manúic sázaye moot diyé de asé. Tará faraibar cómot mazé lis endila loiza loiza óre Bormar mazé dile, Bormaye iínoré balang banai Bangladecót de hoó de manúic iín dóro ya, manúic iín hoó de uña, en hoó de. Toi báiyain ókkol, onorar hañsé añára ekkán aroz goríyum. Ítara lis, tuáñra zaráre lis dór Bormar sorkaroré, Bormar sorkare lis yían loi abbar thiañ diyoré eçé bese. Tuáñrattú biccác no lagilé thiañ diyoré nizor koumoré bese. Hondinore tuáñrare maribó de, maribólla uggúa boli banadde. Tuáñrare maribólla buli óre guccú uçé ban, tui lis iín hoçé baiya, só falana diyé de, ugathá falana accíl, dosana attore mo accíl, dosana barar ite accíl, ite hoó de lis iín diyé de. Uthi zaiyóre andá duk taré mare gó banire, ó de bese duk. Kiyólla, Bormar militariye pablikore mari video gorí duniyaire diyé de, hí militari ókkole beccé de video iín. Mane, híin pablikore mari, decóitta Ruáingga ókkolore mari mari óre video híin beci beccé de Ruáinggare. Kuthi kuthi thiañ diyóre video híin beccé de. Noóile hítara video gorí tará rai baáre nela dibo né no dibo. Yade Ruáinggar uore Ruáingga diyóre mari féla foredde na. Hétallai tui intu faraile moto tottú report ekkán loiyé, híyan ó de mor koumore beccé. Tuiyó mor koum, teiyó mor koum. Beccé, hoó de za. Uitaré zaiyóre dúlura goi, guccú uçé bangoré duwa. Háleke uite yó óiya no óiya beggún di félaiyé. Óiya no óiya beggún lis diyé, te taijjé de mui beci kessú gorí faijjóm. No, no, tor moot tui kinnós. Tor moot tui de asé kolma fori loiyós de. Yían né. Tóile cis híyan baade, tor thaimó baiththá. Moot te Allah gorí bare de tor thaimó baiththá. Tui ar zonor nuksan goijjó moto tor nuksan óiye hámaka. Tor nuksan óiye. Héndila beci zaibó, aijjó bóle 440 zon ne ek kom 40 zon giyé de, aró de asé korib, dóro na, noóile aijjó 20 femili giyé de dóro na, aró beci femili zaibar asé. 850 femili lota zaibar asé, ki ek femilir ekzonor zon barikkuwa barikkuwa Bangladecór mazé sázaye moot faiyé de, ki ar lal tablet, lal tabletor harbaror mazé eriya. Baki dua goríba incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.